to'o pontu fokál sira update nia atividade ho orsamentu sira-ne'e. Klaru, husi 2026 ne'e sei mai istória ketak. Tanba dala ruma atividade diferente ona, ne'e? Kada liña ministeriál sira-nia atividade diferente ona, orsamentu mós la hanesan. Entaun tracking ne'e ita halo beibeik. Tracking ne'e ita halo beibeik. Ne'e para ita bele fó informasaun ba iha ita-nia membru do governu sira, ne'e? Kona-ba progresu husi tantu implementasaun atividade ho ezekusaun orsamentu. Depois, ita sei ko'alia fila fali, jeralmente, ho maksudnya tanbasá mak ita halo tracking. Para ita bele konfere ho investimentu orsamentu ne'ebé mak governu tau, kada liña ministeriál tau, ho atividade ne'ebé mak ita prevee ne'ebá ne'e, ninia atinjimentu ba iha hodi hatún pasa malnutrisaun oinsá. Ne'e presiza fali ita bele dehan aprosimasaun ketak ida. Mas agora importante mak ita tenke halo tracking ba iha atividade ho orsamentu. Hanesan liña ministeriál, Ministériu Finansas, ohin ita-boot nia perguntas ne'e, ohin ko'alia tiha ona, ko'alia ida-ne'e, dizima kalau kamai. Ne'ebé, ami sei halo kapaña ne'ebé ita-boot sira. Atu dehan katak sistema ida-ne'e ne'e, mekanizmu ida-ne'e ne'e, la'ós nasaun hotu-hotu iha. Ita bele bá husu ne'e Indonézia, ha'u hatene iha. Filipina, Laos, parese iha. Mas seluk la iha. Kuandu ita bá iha tracking, bá iha atividade, tama ho orsamentu ne'e, ne'e sira barak mak sira iha. Agora ita avansa liután ona. Além de halo tracking jerál hanesan ne'e, ita sei tama iha tracking espesífiku. Ita ko'alia khusus ba iha eradikasaun malnutrisaun. Ne'e mak ita halo daudaun agora. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, daudaun ne'e ha'u iha ona salaun CT. No atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi Di'ak, daudaun ne'e parte husi UNICEF ne'ebé maka servisu hamutuk ho parte ho serimónia asina planu servisu anuál entre UNICEF ho Gabinete Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária RDTL. Señór Rocio, Rosa? Rocio, telefone de'it. La, ita preenxe agora, no, di'ak, no problema. Ne'e di'ak hela. Importante mak komprende oinsá atu preenxe. Tá, ou seja, sabe vizita ne'e sei bá, tanba ita presiza husu pontu fokál. Ofisialmente tenke manda karta ba. Se iha despaxu husi membru governu sira para atu uza, nomeia pontu fokál sira. Importante, maneira de preenxe ne'e hatene ona ne'e. Ou se ita sei kria grupu, para ita bele kontaktu malu, tanba númeru kontaktu ne'e iha tiha ona. Iha obstákulu atu preenxe, ne'e? Di'ak, kolega sira, ita prepara hodi simu ita-nia Vise-Primeiru-Ministru, Señór Mariano Assanami Sabino, nu'udar Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntus Sosiais, ba iha ita-nia atividade ohin loron. Mai ita simu ho basa liman. Ho respeitu, ha'u konvida Señór Vise-Ministru atu hola parte iha kadeira iha oin. Sin. Nune'e mós ba reprezentante husi UNICEF, Señora Patrícia, Señór Diretór Ezekutivu UNMIKS, nune'e mós Señór Diretór husi Concern TL. Boa tarde ba señores no señoras sira hotu, no benvindu mai iha ita-nia serimónia asinatura planu servisu konjuntu entre Gabinete Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntus Sosiais no mós UNICEF iha Timor-Leste. Uluk nanain, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia benvindu espesiál ba Sua Exelénsia Señór Mariano Assanami, ba Sua Exelénsia Señora Patrícia Di Giovanni, nu'udar reprezentante UNICEF ba Timor-Leste, Señór Diretór Ezekutivu Comar Mendonça, ba iha Concern TL, nune'e mós ba iha Señór Joel Pereira, hanesan Diretór Ezekutivu ba UNMIKS. Oras ne'e daudaun, ita mós iha partisipasaun husi diretores jerais balu, nune'e mós diretores nasionais husi liñas ministériu oioin, ne'ebé maka hola parte iha eventu ohin loron. Atu hahú uluk nanain, ha'u sei konvida Señora Patrícia Di Giovanni, nu'udar reprezentante UNICEF mai Timor-Leste, atu hahú nia diskursu antes ita tama ba iha serimónia asinatura ba iha loron ohin. Tuirmai, ha'u sei fó tempu ba Señora Patrícia atu bele hato'o liafuan. Your Excellency Vice Prime Minister, Coordinator of Social Affairs, Minister of Rural Development and Community Housing of the Democratic Republic of Timor-Leste, Your Excellency Mariano Assanami Sabino Lopes, distinguished executive directors of UNMIKS, Señór Joel Pereira, and Constancio, Señór Comar Mendonça, government officials, colleagues, friends, members of the media, everybody, bom dia. It's my honour to be here today for the signing of the annual work plan between the Office of the Vice Prime Minister and UNICEF. This event demonstrates UNICEF's strong and evolving collaboration with critical departments of the VPM office, particularly UNMIKS, the Mission Unit to Combat Stunting, and COSANTIL, National Council for Food Security, Sovereignty and Nutrition. In 2024, UNICEF signed a memorandum of understanding with the VPM's office as demonstration of our shared commitment to reduce malnutrition and improving the lives of children and families across Timor-Leste. Today marks a concrete step in translating that vision into coordinated action. Malnutrition in different forms remains very high in Timor-Leste, with more than 47% of children reported to be stunting. It's one in every two. Through the leadership of the Office of the Vice Prime Minister for Social Affairs and the vital roles played by UNMIKS and COSANTIL, A multi-sectoral agenda to reduce the high malnutrition rates is now in place. UNMIK's with a focus mandate on the combating child stunting ensures cross-sectoral alignment and accountability in tackling one of the world country's most pressing challenges. COSAMTIL, I'm not sure I'm pronouncing that right, but you know who I'm talking about. COSAMTIL, with its broader coordination on food and nutrition security, brings key stakeholders together to improve access to and consumption of nutritious diets, including for young children aged 6 months to 23 months, during the critical window of early development. UNICEF has been working closely with both platforms, UNMIK's and COSAMTIL, over the years, and today marks another important step forward, an important step forward in deepening that collaboration and improving how we work together for greater impact. As part of this partnership, we are also advancing work on knowledge management and national repository. I should have words I can pronounce, right? A national repository of information that will bring together evidence on interventions, research, policies, and, most importantly, results. This platform will serve as a critical tool to support informed decision-making, promote learning, and strengthen coordination across all actors in the nutrition space. UNICEF is proud to contribute to technical expertise, capacity building, and policy dialogue to ensure that every intervention is strategic, evidence-based, and sustainable. Under this annual work plan, our joint priorities include strengthening nutrition governance, supporting nutrition-sensitive planning and financing, improving data systems, and mobilizing communities to adopt better nutrition practices. Together, our aim is to ensure that every child in Timor-Leste has the opportunity to grow, develop, and reach their full potential. UNICEF remains fully committed to walking alongside the government and the people of Timor-Leste on this journey towards a healthier and more nourished future. Thank you for your partnership, trust, and continued dedication. Obrigada barak. Thank you, Mana Patricia. Tuirmai, ho onra no respeitu, ha'u sei konvida Sua Exelénsia Señór Mariano Assanami Sabino atu bele mai hato'o nia liafuan ba. Tempu no fatin ha'u entrega. Obrigadu pelo turno. Ya, primeiru, agradese ba Maromak tanba nia grasa ne'e iha ita hasoru malu ho saúde di'ak, ita hamutuk apresia, agradese ba UNICEF, tanba bele halo sistema ida ne'ebé ke di'ak i mós fasilita ita-nia programa sira ne'ebé ke prioridade importante ba Estadu. I mós ho mana ho nia staff sira hotu ita apresia ba ne'e. Ba Constantil, membru Constantil sira, husi Ministériu Oioin ne'ebé ke ne'e, husi Agrikultura, husi Estatál, Estatál ba Agrikultura ne'e maka vise-prezidente ne'e. I depois, husi Obras Públikas, liuliu PTL, ha'u hanoin katak importante loos tanba bee ne'e sai fatór ida ne'ebé maka mós halo influénsia ou fó kontribuisaun ba stunting aas ne'e mós mai husi bee. I mós husi Ministériu Saúde, importante tebes, Edukasaun, importante, i mós husi MPE, husi Negósiu Estranjeiru, husi munisípiu sira ne'e. I o Koordenadór Jerál UNMIK, ho nia staff sira hotu, ohin ita iha pontu rua importante, ida maka ita atu hamosu hanesan work plan ida, ne'ebé kada instituisaun ida-idak ne'e halo saida kontribui i iha, ita bele bolu dehan hanesan plataforma ida, plataforma implementasaun. Ita iha ona konsan, ita iha ona polítika, maibé plataforma implementasaun oinsá. Ne'e para organizadu, integradu i servisu hamutuk bele di'ak liu. Ida seluk, jestaun ba knowledge ka ou jestaun ba oinsá maka ita halibur dadus, informasaun, asaun konkreta i mós hahán sira ne'ebé saudavel, hotu-hotu iha de'it database ida para ita hotu-hotu bele asesu i ita hotu-hotu bele kontrola. I ita bele hatene iha ne'ebé maka stunting sa'e, iha ne'ebé maka malnutrisaun krónika maka'as, iha ne'ebé maka anemia ne'e maka'as, ita bele mós hatudu direta ba ita-nia asaun konkreta, ita-nia saida mak ita bele halo iha fatin ne'ebá. Ne'ebé, ha'u hein katak ministériu hotu-hotu ne'ebé ke iha ne'e bele esforsu okupa ita-nia hanoin, ita-nia ideia, ita-nia meta, ita-nia métodu asaun durante ne'e. Porque sosiál durante ne'e halo maka'as tebes iha parte vulneravel sira, halo iha setór balu. Agora, saúde maka pioneiru iha terrenu para halo implementasaun ne'e, loron hira liubá, ita mós selebra loron nutrisaun, i hein katak ho buat sira-ne'e hotu sai asaun konkreta ita halo selebra loron nutrisaun. Loron nutrisaun para tinan ida-ne'e, ne'e primeiru semana ita halo kampaña ba koñesimentu, kampaña ba sensibilizasaun ba nutrisaun. Mas ita mós, hanesan agora ne'e, bele métodu di'ak liu tanba se ita hatuur hotu ba sensibilizasaun ou mós saida ne'e mós, ita bele tau ba para asesu komunidade, asesu inan isin-rua sira, asesu ema saida sira-ne'e para hatene loos, ida-idak hatene oinsá maka atu bele kuidadu bebé, kuidadu oan sira, i liuliu mós tanba stunting ho malnutrisaun ne'e barak liu la'ós de'it iha mai bebé iha 1000 dias ne'e. Maibé mai husi inan-aman, liuliu inan ne'ebé ke iha ona malnutrisaun. Ita bele, dala ruma ita ba ospitál ita bá haree iha bebé nian, por ezemplu, bá haree iha labarik kuaze ke liu 10 maka ki'ikoan, liu 10 maka prematura, liu 10 maka mai ho moras. Tanba buat ne'e ita la halo kuidadu didi'ak bainhira kuandu nia sei iha, bebé sei iha kabun, i liuliu mós ita la konsege haree ninia nutrisaun. Tanba ne'e mak pontu rua ne'e maka ohin ita-nia pontu krusiál, ita-nia sorumutu ne'e. Ha'u hein katak ita halo kooperasaun, koordena, ho didi'ak para ita mós renova ona dadus ne'ebé ke 47%. I maibé ita tenke nafatin monitoring 47% ne'e ninia perkembangan oinsá. Tanba stunting kura labele, maibé karik ita halo kondisaun balu, balu ne'ebé mak ita tenke tau matan nafatin. Tanba tenke akompañamentu nafatin ne'ebé iha grau. Agora ita prevee para labele mosu tan. Tanba ne'e mak ami renova ou haree fali dadus ne'e ho ida ne'ebé ke mosu mai ne'e importante. Maibé atu dehan katak eletrónika ne'e la'ós nia fornese kedas dadus. Ita maka tama dalan. Tanba ne'e tenke dixiplina, tenke esforsu, tenke iha responsabilidade hatama dadus ne'e para ita hotu-hotu bele hatene katak labele iha labarik ida ne'ebé ke ida liur dadus. Labarik ida ne'ebé maka la'o hela iha prosesu stunting ou prosesu rala, mas ita la hatama nia dadus. Ne'e importante tebes, para i depois ita hatene loos, iha fatin ne'ebé maka aas, fatin ne'ebé ke maka'as, tanba saida. Tanba hahán mak kurang ka, tanba bee mak la di'ak ka, ne'e hotu ita bele hatene, para ita bele fó ai-moruk karik, ai-moruk ne'ebé ke pas ba nia. Lae, ita fó fali ai-moruk ne'ebé maka la pas atu ba kura situasaun ne'ebé maka ita hasoru iha terrenu. Ne'ebé, hanoin, ita hotu hamutuk, ita hato'o ita-nia apresiasaun ne'ebé maka ba UNICEF, apresia, deep appreciation for your support is very, very important. I ha'u hanoin katak ita hotu esforsu para ita kanaliza ona sistema ne'e ho di'ak, para ita-nia aset. Lae, ida-idak dehan, kuandu anemia fó ai-moruk ida-ne'e ka, fó ai-moruk ida-ne'ebá ka, fó han ida-ne'e. Maibé iha ida-idak nian, entaun ita la hatene. Ita iha ona lubuk ida, lakleur tan, ita sei halo, husi asaun husi liur, ou setór privadu sira, ita hakarak mós atu halo movimentu ida boot ba hakiak Banibeen, Bani. Tanba ne'e mós ba importante ba kakutak. Ita mós hakarak movimentu boot ida ba kuda Marungi. Kuda Marungi, i ne'e tenke, nia tenke han malu ho setór privadu, tanba prosesa para sai biskuit ka, sai xokolate ka, sai hahán ne'e iha parte ida. I depois, ita mós agora daudaun iha ona buku tasi ne'ebé ke nakfilak ba halo hahán, halo buat ki'ikoan ida ke durante loron hira só konsume ida. Koko para haree, i letra be Mos Deli, Mos Deli. Ne'e agora fó hela ora kawan sira no para kampaña. Maibé ita-nia nutrisaun tenke haree loos ka lae kandungan. Keta iha han barak liu bele afeta buat ruma la di'ak. Ou han tenke ho sukar. Buat sira-ne'e hotu tenke haree. Ne'ebé la'ós ita tuur iha fatin i depois buat ne'e la'o, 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 i depois maka ita foin nakora, nia di'ak ba nutrisaun, mas la di'ak fali ba buat seluk. Ne'e tenke haree. Ou nutrisaun aas la maka'as liu fali mós ladún di'ak. Ne'ebé hanoin katak ne'e mós iha ona, lakleur hanoin sira mós sei mistura uitoan entre Marungi ho hahán seluk, ho mós Banibeen. Ne'e para ba ki'ikoan sira. Dala ruma nia haree han Marungi ne'e han ketak, adosa ka, mas nia haree katak iha nia ibun ne'e ida, nia bele sira. Agora, buku tasi ne'e ba labarik sira mak ida nia kahur ho haas, ho be ananás. Ne'ebé midar hela, mas saida maka tama ne'e mak ida buku tasi. Tanba buku tasi ketak loos ne'e mak ruma. Mas ne'e hotu, hanoin husi nutrisaun, saúde ne'ebé maka saida ita presiza iha laboratóriu para testing ne'ebé ke loloos. Ita mós iha, i sira iha ona testing ho standar internasionál, ho buat barak ne'ebé ke sira fó ona ba kuaze ke 30 ou 20 e tal laboratóriu internasionál, ho expert sira ne'ebé maka haree katak ne'e nutrisaun di'ak tanba ninia fundamentu ne'e mai husi ninia saida ne'e mai husi buku tasi mak domina. Iha ba. Mas ne'e hotu ita presiza haree. Agora, Marungi, ita kuandu movimenta kuda, ne'e barak sei kuda, mas nia folin, nia tenke folin. Porque barak kuda, depois la iha folin ekonómiku, ne'e problema. Agora, kuandu ita mós ho G7 players, mós ita presiza halo intervensaun. Tanba Prezidente Repúblika agora nia maka prezide hamutuk ho Prezidente Chile, ba iha liuliu ba país frájil sira, país ki'ik sira, país dezenvolvidu sira, inklui G7 Plus, ita agora portavós sira. Iha semináriu internasionál sira ne'ebé ita portavós. Mas ita tenke plataforma implementasaun ne'ebé konkreta, para ita sai lisaun ida para ba ema seluk. Lae ita rasik la'ós lisaun, ita ko'alia, ko'alia, mas ita la'ós hatudu ita-nia lisaun di'ak. Tanba ne'e maka ita-nia hamutuk para atu hamosu plataforma integradu implementasaun di'ak, hamosu sistema ida para agora bolu dehan jestaun ba knowledge ka, ou jestaun ba knowledge management, ne'e importante tebetebes, importante tebetebes para ita bele modelu ida, para ita fó karik ita-nia intervensaun ne'e konkreta. La'ós iha de'it polítika de'it, ita ko'alia di'ak, ko'alia di'ak, ko'alia di'ak. País hotu-hotu iha Áfrika, iha nasaun dezenvolvidu. Entaun, semináriu internasionál hotu-hotu ba kapan ko'alia di'ak. Maibé, ladún fó atensaun konkreta. Ita mós, ita ko'alia di'ak, maibé ita tau duni osan ka lae. Estatál tau osan ka lae, bee moos tau osan ka lae, bee moos hanoin, BTL hanoin, kona-ba nutritivu bee ne'e ka, ó haree bee moos de'it. Se ó bá iha Baucau bee moos, maibé nia kandungan kapur ne'e aas tebes. Ne'ebé ida-ne'e hotu sai intervensaun maka ita presiza. Ne'e maka importante tebes para ita iha sistema ida para kobre hotu, ita hotu-hotu nia responsabilidade, tau bee ba, hotu-hotu konkreta para tau. Prontu, tau ne'e atu ba aeroportu, ne'ebé ohin ne'e, ha'u asina, i depois imi kontinua nafatin, sei fala formasaun didi'ak, para ita hotu saida, hotu-hotu tenke ho responsabilidade, ho responsabilidade importante. I la'ós de'it governu ida-ne'e, se ita iha sistema di'ak ba intervensaun. Governasaun sira tuirmai mós iha ona sistema ne'ebé ita bariska, ho di'ak. Lae, ita ko'alia, depois ita mai ho komitmentu de'it, governu ne'e, governu tuirmai fali, ita sobu fali, hadi'a fali, hadi'a. Tenke sistema ida ne'ebé legasi, ita husik hela, para depois aban-bainrua, jerasaun tuirmai, kaer ona sistema ne'e para ita bele hadi'a ho di'ak. Amen, mak ne'e, Maromak fó bensaun, fó grasa ba ita hotu para hotu-hotu, ne'ebé ke ita la'o ne'e, mai ho espíritu erói sira, i tulun ho Maromak para hotu-hotu la'o di'ak. Obrigadu. Obrigadu wa'in ba Sua Exelénsia, hato'o diskursu. Atu aban tempu tuirmai, ha'u sei konvida direta Sua Exelénsia, no mós reprezentante UNICEF, atu mai hola parte oin, hodi hahú ho serimónia asinatura. Only one. He's doing it properly. Ita-nia basa liman. Tuirmai, ha'u sei fó tempu ba média sira atu bele hasai fotografia. Di'ak, ida-ne'e maka ita-nia serimónia asinatura ba Planu Asaun Nasionál entre UNICEF no mós Gabinete Vise-Primeiru-Ministru nian.